Ҫуллахи кану хыҫҫӑн артистсем ҫӗнӗрен ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ кӑҫал 102-мӗш сезон пуҫлать. Халӗ ӑна хатӗрленес тапхӑр пырать. Театр ӗҫченӗсем пӗрле пухӑнса умри тӗллевсене палӑртрӗҫ. Хальлӗхе вара театр ҫуртӗнче юсав пырать. Ӗҫсем вӗҫленессе артистсем те, куракансем те чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Сцена ҫинчи пӗрремӗш тӗлпулу юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнче пулӗ. Спектакльсем ҫӗннисем пулаҫҫӗ. Пӗрремӗш премьери вӑл Антон Павлович Чеховӑн «Чайка» ятлӑ пьеси тӑрӑх пулӗ. Чӑвашла ун ячӗ ҫакӑн пек: «Пилӗк пӑтлӑ юрату». Ку ята чӑваш артисчӗсем шутласа кӑларман иккен. Хӑй вӑхӑтӗнче Антон Чехов хайлава вӗҫлесен юлташӗ патне ҫыру ҫырать. Унта шӑпах ҫӗнӗ пьесӑна «Пилӗк пӑтлӑ юрату» ят панине хыпарлать. Хамӑр чӑваш ҫыравҫисен ҫинчен те манса каймасть театр. Кӑҫалхи тепӗр премьера «Мӗн-ши вӑл телей?» Пьеса авторӗ чӑваш халӑх ҫыравҫи Николай Терентьев. Унсӑр пуҫне пирӗн тата юбилей каҫӗсем пулмалла кунта. Пирӗн режиссерсен, артистсен, пурӑнаканнисен те, пурнӑҫран уйрӑлса кайнисене те. Эпир вӗсене нихҫан та хамӑр асран, чунран кӑларса ывӑтмастпӑр. Яланах паллӑ тума тӑрӑшатпӑр. Тӑрӑшатпӑр ҫеҫ мар, куракан умне ҫитерме пултаратпӑр ӗнтӗ. Валерий Яковлевшӑн хӑйшӗн те кӑҫалхи сезон питӗ яваплӑ. Театр пултарулӑх ертӳҫин ҫавра ҫулне паллӑ тума хатӗрленет. Ку вӑл уяв каҫӗ кӑна мар, пысӑк фестиваль пулӗ. Валерий Яковлев тӗрлӗ ҫулсенче лартнӑ спектакльсем куракан умне тепӗр хут тухӗҫ. Театршӑн гастрольсене ҫӳрени те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Иртнӗ сезонра вӗсем чылай пулсаччӗ. Аякри Тюмень тӑрӑхнех ҫитсе килчӗҫ артистсем. Унти чӑвашсене темиҫе спектакльпе савӑнтарчӗҫ. Кӑҫалхи ҫулҫӳревсене те палӑртса хунӑ ӗнтӗ. Пӗрремӗшӗ кӳршӗллӗ Мари Республикине пулӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков.